保護運勢的，但是念3天哦，就是一人3天的祈福，是依據法脈去做。那這一些呢，是到阿占冰師傅誦經龍骨的這個煙三不貼昨天的。 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Itipi so bhagavā. ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ขออัญเชิญพระพรหม เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์ เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวา ขออัญเชิญพระเจ้าแม่คงคา เสด็จเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพระพาย เสด็จเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาค เสด็จใส่จักรวาล ขออัญเชิญพระกาฬ เสด็จมาเป็นดวงแก้ว ข้าพเจ้าทำการสิ่งใด ขอจงประสิทธิเต Oṅkāra matthuṃ āpannaṃ brahmā sahampati nāma ādikappe svākkhāto pañcapadumaṃ disvā namo buddhāya vandanaṃ aggohamasmiṃ lokasmiṃ seṭṭho seṭṭho anuttaro yamantimāme jātenātītāni punabbhavoti. Sādhu sādhu sādhu. คุณปู่คุณพระคุณพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย องค์พญาแถน องค์พญานาค คุณย่ากุมภัณฑ์ คุณนางแมว พระเทพเจ้า ฤๅษีเทพารักษ์ ตลอดถึงคุณเทพเทวดา พญาอินทร์ พญาพรหม คุณเจ้าหมอหลวง นางหมอกนางไม้ คุณคนธนาคน้ำ นางน้อยเมขลา คุณพระแม่คงคา คุณที่หกชั้นฟ้า คุณที่ห้าชั้นดิน องค์พระผู้พระแก้ว องค์สัจจะสัจจัง ผู้แสวง คุณเจ้าป่าช้า คุณผู้วัดภูมิวา ภูมิบ้านภูมิช่อง คุณผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์กายทิพย์ ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่นี้ คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเรียนวิชามา จะเรียนวิชามาทุกตนหมู่ข้าพเจ้า ท่านคุณครูเจ้าของวิชา ข้าพเจ้าขออาราธนาเอาเดชญาณบารมีคุณหลวงปู่โกคำแหง ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาคมรู้แก่พวกข้า จงมาช่วยสวดเทียนปอชะตาคำชะตานี้ ให้ทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายสภาพเสนียดจัญไร ว่าใดไข้ป่วยขอเข็ญกำเวรกังวลสุดจิตอันหวั่นใหญ่ ขอให้หายไป หมดเสี้ยงในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าดีแล้ว Ummā ratanatayaṃ saraṇaṃ gacchāmi. สังฆาปุกายาปะปะมัจจุปฏิมาสังอังคุ ขอความอยู่เย็นเป็นสุข สวัสดีค่ำคูณ ล้นเกินเว็บดึงหานี่ได้พาดดึงหายไปดีมาฮอดปลอดภัยทุกเมื่อทุกยาม ให้เจริญเจริญเทอญ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Kammaṃ sakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇaṃ. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, tattha hi verena verāni sammanti, takuṭācaraṃ avecca sammanti, esa dhammo sanantano. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ, vandāmi, namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ saṅghañca ādarena namāmihaṃ, namakārānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ, namakārānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ, namakārānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ ti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ ti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ ti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ ti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ ti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ ti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ ti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ ti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ ti jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vāyo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Vāyo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Vāyo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Tejo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Tejo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Tejo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Āpo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Āpo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Āpo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Paṭhavī ca buddha buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Paṭhavī ca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Paṭhavī ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ākāsā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ākāsā ca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ākāsā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tato parisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vimuccanti. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettā karuṇā muditā upekkhā sahagatena cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, vippasīdati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averaṃ averā sukhajīvino. Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṅkhullaṃ sennañca viparittayaṃ, anāgattamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ bhaṇāma he. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhadhammasaṅghānubhāvena vināsamentu. Namo me sabbadevānaṃ sabbagarahā ca devānaṃ suriyañca pamuñcatha sasipumho ca devānaṃ budho lābhaṃ bhavissati. Sīvo sukkaro ca mahālābhaṃ dharo rāhu ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti sabbadukkhaṃ vinassanti sabbarogaṃ vinassanti. Rakkhaṇāhaṃ vandāmi sabbadā sabbe devā maṅgalāni sabbadā etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu te. Iti pāramitā tiṃsā iti sabbaññumāgatā iti bodhimanuppatto itipi so ca te namo pañcamārejiṇo nāthopato sambodhimuttamaṃ catusaccaṃ pakāseti dhammacakkaṃ pavattayi. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Buddhaṃ lābhalok, dhammaṃ lābhalok, saṅghaṃ lābhalok. Buddhaṃ กำจัด dhammaṃ กำจัด saṅghaṃ กำจัด buddha กำจัด dhamma กำจัด saṅgha กำจัด buddhaṃ สูญหาย dhammaṃ สูญหาย saṅghaṃ สูญหาย Namo buddhāya มหาอุณามหาวัฏฏะ buddha รักษา dhamma รักษา saṅgha รักษา buddhaṃ แวดล้อม dhammaṃ แวดล้อม saṅghaṃ แวดล้อม buddhaṃ แคล้วคลาด dhammaṃ แคล้วคลาด saṅghaṃ แคล้วคลาด buddhaṃ saraṇaṃ dhammaṃ saraṇaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ buddhaṃ เพิก dhammaṃ เพิก saṅghaṃ เพิก buddhaṃ ปิดสวรรค์ dhammaṃ ปิดไพร่ขวัญ saṅghaṃ ปิดกระหม่อมแก้ว ขอให้ขาดแคล้วสารพัดศัตรู นาบังมุขพิษผุดปิดทั่วท้าวล้อมตัว อย่าสองเมื่อสวาหมอมสวาหา Namo buddhāya nama พระธาตุจะพากาสา nama ma na na a a na na u u na. Namo buddhāya ma พระธานาปะกาสะจา ma na na ma ma a a ma ma u u ma. Namo buddhāya พระธานามากัสสะจะพา a na na a a ma ma a a u u a. Namo buddhāya ธานะมาพาทะจาปะกะ u na na u u ma ma u u a a u na ma a u ma a u na a u na ma u na ma a na u na a na ma a ma a na a u ma u na u a. Nama พระธาตุสักกาปะจาริติ na a i u ริติ ธรรมานิ ทุ กิติ อิกาวิติ จิติ nama a u. Atthi uṇhissa vijayo dhammo loke anuttaro sabbattassa hitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tatheva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tatheva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ Osadhaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. กับแก้วมาลาสิทธิคุณัง ภาพหมู่ผีปอบ ภาพหมู่ผีพาย ภาพหมู่ลำเหลา เข็มงองและงอ ที่อยู่ตันทาง ภาพหมู่เสือสาง ภาพสาง ราษฎร คู่นี้เสือพุทโธ ผู้จรในเหตุที่เดียวมาลา เสือนินตาลงมาแวดล้อม มาอ้อมตุนกู มามีมีหักหมอบทอกสอบ สหับกับแก้วมาลาสิทธิคุณัง ปิตาคุณัง มาตาคุณัง ปุตตะคุณัง เอกาละเกเสเสสันปาตาวติงสา หอกดาบเหลาแหลม ผ้ากั้งคูคง ไม้สั้นพันหนาม หังมุนเป็นผง เต้นความเหลาแหลม หังมุนเป็นกระจวน เต้นความปลายใต้ อัศสรคุ้มค่า พญานาคราชา อาณาตังวังขาด หมวยแป้นป่า พญานาคราชา หยุดอยู่บ่ช้า ก้มขาบคาถา เกมหมู่สินพัน กูจะเข้าไปโดยหอยโยชน์ มีประโยชน์โดยบาทคาถา มากะกา มากะกา อุเอกอัฏฐา คงคาสา ทิฏฐิกิจจัง ทิฏฐิกัมมัง ทิฏฐิกาลิยะตถาคโต ทิฏฐิเตโส ชโย นิจจัง ทิฏฐิลาโภ นิรันตรัง สัพพะสิทธิ ปฏิฏฐิเต อิติทิฏฐิ พุทธานิมิตตัง ทิสวานะตัง อหังนุกา พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ อัสสาวาส ปัสสาวาส ทิสาวาส สาธุ สาธุ ผู้ข้าไหว้คุณพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ คือพระสูตร พระวินัย พระอภิธรรมมาเจ้า เจ็ดคัมภีร์ พระธรรมสังคีนี พระวิภังคะ พระธาตุกถา พระปุคคลบัญญัติ พระคาถาวัตถุ พระยามกะ พระมหาปัฏฐานเจ้า ข้าพเจ้าขออาราธนา ขอจงเสด็จลงมารักษาให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายสัพพะเสนียดจัญไรหวัดไอไข้ป่วย เคราะห์เข็ญกรรมเวรกังวลจนจิตอันน้อยอันใหญ่ขอให้หายไป ให้หมดให้เสี้ยงด้วยพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าดีแล้ว Ummā ratanattayaṃ saraṇaṃ gacchāmi saṃvidhā pūkāyapā apā macuppaṭi masaṃ aṃ ขอความอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีค้ำคูณหนุนขึ้นไป อย่าได้พบสิ่งหาน อย่าได้พานสิ่งฮ้าย ให้ไปดีมาฮอดปลอดภัยทุกเมื่อทุกยาม ให้เจริญ เจริญเทอญ 师父念完了，因为这个是说เทวดาค้ำชะตา 保护我们的运势。你看啊，在用的通常都是蜜蜡蜡烛。 记得点赞关注哦。